A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx bangc dienx taaih hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv hnamv Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix hlo faaux yiem sienx fim orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Yu^ndaa 17 mingh taux 19 yiemc. Yu^ndaa 17 mingh taux 19 yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh maaih waac haih porv duqv mengh, porv duqv nqaengc, bun muangx nyei mienh haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux Ziouv oix caux ninh mbuo gorngv waac, Ziouv oix njaaux nyei jauv, bun gorngv nyei, porv mengh nyei caux muangx nyei yietc zungv lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Weic naaiv yie daux gaux jouh kaux mbuangc meih tengx korv-lienh dorh yie mbuo yiem naaiv ih hnoi. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Yu^ndaa 17 mingh taux 19 yiemc. Sienx nyei mienh buatc njaaux jaav leiz mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Naaiv se yiem 17 taux 19 yiemc gong-zoh mbuo kuinx sienx nyei mienh oix zuqc mbungh jienv njaaux jaav leiz mienh. Jiex mingh 20 taux 25 yiemc, mbuo buatc yiem njaaux jaav leiz nyei wuov gitv lungh ndiev, sienx nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc taux jaa-ndaangc mbuox ziangx sienx nyei mienh taux jaav leiz, njaaux jaav leiz nyei mienh oix daaih. Yu^ndaa jaa-ndaangc kuinx sienx nyei mienh gorngv njaaux jaav leiz mienh oix daaih, fai aengx gorngv duqv nyungc se dongh maiv horpc nyei daaih nyauv nyei jauv. Tin-Hungh nqoi nzuih bun njaaux jaav leiz mienh daaih. Tin-Hungh maaih ninh nyei za'eix bun njaaux jaav leiz mienh. Weic naaiv Tin-Hungh longc Yu^ndaa fiev donv mbuo ndaangc njaaux jaav leiz nyei mienh daaih taux. Yu^ndaa 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc jangx jienv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei gong-zoh zinh ndaangc gorngv nyei waac. Hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc jangx jienv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Yu^ndaa gorngv liuz njaaux leiz mienh ziouc aengx gorngv taux ganh nyungc. Ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, naaiv se maiv zeiz Yu^ndaa ganh hnamv nyei mienh, mv baac se dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Tin-Hungh hnamv nyei gorx-youz maiv gunv hnangv naaic, yie hnamv daaih Yu^ndaa yaac fih hnangv nyei hnamv naaiv deix mienh. Se gorngv maiv hnamv nor, ninh maiv fiev naaiv zeiv fienx daaih kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo goux jienv zien leiz zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo maiv hnamv nor, mbuo yaac maiv oix kuinx haaix dauh. Se gorngv mbuo kuinx haaix dauh bun cing mbuo hnamv wuov laanh maiv zeiz. Weic naaiv Yu^ndaa yaac hnamv haic sienx Ziouv nyei mienh. Ninh cingx daaih kuinx mbuo oix zuqc mbungh jaav leiz nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv meih nyei muoz-doic fai? Se gorngv hnamv nor, oix zuqc kuinx ninh mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Meih hnamv meih nyei jiu-baang doic mienh fai? Se gorngv meih hnamv nor, meih oix zuqc kuinx ninh mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Meih hnamv meih nyei auv, meih nyei nqox, meih nyei fu'jueiv fai? Se gorngv hnamv nor, meih oix zuqc kuinx ninh mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Meih hnamv meih nyei jiu-baang, meih hnamv meih nyei zunh doz mienh fin-saeng fai? Se gorngv hnamv nor, oix zuqc kuinx ninh mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, hnangv Yu^ndaa kuinx mbuo mbungh jienv jaav leiz, yangh horpc Tin-Hungh nyei zien leiz. Naaiv se dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh buangh jiex nyei. Se weic naaiv dongh mbuo zuqc heuc hnamv nyei gorx-youz. Yiem Ging-Sou duqv gorngv bun mbuo jangx taux fai mbuo oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei Ging-Sou. Meih caux yie horpc zuqc hiuv duqv Ging-Sou dongh mbuo oix longc Ging-Sou wuov zanc, mbuo ziouc haih jangx duqv, ziouc haih longc Ging-Sou kuinx hnamv nyei gorx-youz. Oix zuqc jangx jienv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei gong-zoh zinh ndaangc gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, gong-zoh zinh ndaangc gorngv nyei waac naaiv bun cing gorngv, Yu^ndaa maiv kungx ndaam mengh zoux gong-zoh hnangv. Yu^ndaa zoux Ziouv Yesu nyei youz, zoux Yesu nyei sai-gorx. Ninh caux Ziouv Yesu juangc nziaamv-fei mv baac ninh maaih hnyouv nyiemc ganh zoux faix. Ninh longc gong-zoh nyei gong-mengh weic dengv ninh gorngv nyei waac, hnangv jiex daaih ninh fiev fienx wuov nor. Jiex daaih ninh gorngv, Yie fiev gorngv taux njaaux jaav leiz mienh. Naaiv se maiv zeiz siang nyei jauv. Yie maiv daan fiev hnangv. Jiex daaih yie zungv maaih mienh fiev ndaangc mi'aqv. Ih zanc yie aengx gorngv, oix zuqc jangx jienv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei gong-zoh zinh ndaangc gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex daaih mbuo buatc ninh fiev dorngx naaiv zeiv fienx aqv, mv baac ninh oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Ziouv oix gorngv haaix nyungc mbuox mbuo? Yie maiv sienx gorngv yiem naaiv baamh gen meih haih souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei Ging-Sou, naaiv za'gengh longx yaac longc jienv haic. Yie buatc ziex dauh mienh maiv gunv m'jangc dorn fai m'sieqv dorn, ninh mbuo Giduc mienh nyei maengc ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei, se weic zuqc maiv hiuv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Za'gengh longc jienv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei Ging-Sou gorngv haaix nyungc mbuox mbuo nor, mbuo ziouc haih ei jienv zoux. Ih zanc mbuo daaih taux longc jienv haic nyei Ging-Sou. Yie hiuv duqv longc jienv nyei dorngx yaac lengc jeiv oix bun mbuo duqv mengh baeqc, oix zuqc duqv Ziouv nyei cing-nzengc Singx Lingh tengx mbuo, weic zuqc Singx Lingh dorh mienh fiev daaih. Yu^ndaa 18 mingh taux 19 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh mbuox mbuo, Meih mbuo taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, oix maaih mienh cuotv daaih guatc doqc jatv meih mbuo, yaac kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic hnangv. 19 yiemc. Naaiv deix mienh nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh. Ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh, kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yu^ndaa kuinx mbuo taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Setv mueiz nyei hnoi-nyieqc oix hnangv haaix nor cuotv daaih yiem naaiv baamh gen? Oix maaih mienh cuotv daaih guatc doqc jatv meih mbuo, dongh sienx Tin-Hungh nyei jauv. Oix ki meih mbuo, yaac maaih mienh kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic. Mbuo za'gengh buatc zien haic nyei ih jaax hnoi lungh ndiev zeiz nyei fai? Mienh zoux waaic sic camv jienv mingh, yaac ei ganh nyei hnyouv hanc zoux gauh camv ei Ging-Sou njaaux nyei waac. Yiem 17, 18 yiemc, ninh mbuox mbuo, taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, oix maaih mienh camv cuotv daaih guatc doqc jatv meih mbuo, yaac kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic. Mienh muoz-doic aac, naaiv se njaaux jaav leiz mienh maiv duqv Tin-Hungh juangc maengc ziangh yaac maiv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Yiem 19 yiemc, Yu^ndaa duqv gorngv taux njaaux jaav leiz mienh. Naaiv deix mienh nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh. Ninh mbuo maiv sienx Singx Lingh. Ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh, kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Yu^ndaa duqv gorngv taux njaaux jaav leiz mienh nyei jauv-louc camv haic, mbuo maiv horpc zuqc la'kuqv zeiz nyei fai? Yie sienx gorngv meih duqv seix mangc maiv gaengh siang-yungz jiex nyei mienh fai liemh jienv zunh doz mienh, maaih deix zungv maiv gaengh duqv siang-yungz jiex. Dongh yie zunh Ziouv nyei Ging-Sou wuov zanc, seix mangc wuov nyungc jiez gorn zoux gong, muangx yie zunh doz wuov deix mienh hnangv haaix nor? Maaih mienh camv haic daaih gorngv mbuox yie, Ziouv nyei Ging-Sou zoux gong yiem ndau wuov yie mbuo nyei hmuangv doic. Ziouv nyei Ging-Sou yaac haih tiuv duqv sienx nyei mienh. Aengx maaih deix hnamv daaih yie se za'gengh hnangv loz-hnoi nyei mienh. Hnamv nyei jauv za'gengh zunh ninh mbuo maiv zaaic. Zunh doz se benx hngongx haic nyei jauv. Naaiv se seix mangc nyei jaa-sic, za'gengh zoux duqv gong longx haic. Meih yaac hiuv duqv nyei, dongh nqa'haav naaiv guanh se maiv gaengh siang-yungz jiex. Naaiv deix mienh nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh. Yu^ndaa duqv gorngv taux yiem njaaux jaav leiz mienh yaac zoux bun jiu-baang bun nqoi. Njaaux jaav leiz nyei mienh se kungx bun mienh zoux doix-dekc bun nqoi nyei jauv, aengx sienx ziex nyungc muonc nyei jauv. Naaiv deix maiv zeiz Giduc mienh longc jienv nyei sienx fim. Maaih mienh oix tiuv ziex nyungc, mv baac ninh mbuo kaux wuonv mbuoqc zaangc nyei sienx fim fai gunv guoqv nyei jauv-louc gauh camv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo siemv ganh nyei gorx-youz. Naaiv deix zoux nyei sic gengh haih hoic zuqc sienx nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih im nyei hnyouv nzorng mienh, maiv hietv hnyouv, se gorngv zoux bun ganh nyei gorx-youz hnyouv mun. Weic naaiv, naaiv se njaaux jaav leiz nyei nyungc zeiv. Kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Ninh nyei maengc kungx hnamv taux ganh gauh camv. Ninh kungx hnamv taux yie, yie ganh hnangv longc jienv. Yie oix zuqc benx da'yietv, douc ganh duqv longx. Naaiv se maiv gaengh siang-yungz jiex nyei mienh. Naaiv se jaav leiz nyei mienh. Naaiv se hnamv taux ganh, maiv zeiz hnamv taux Tin-Hungh. Ba'tong baamh mienh kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Douc ganh duqv longx hnangv saeng-kuv nor. Ninh oix longc ninh nyei ga'naaiv, ninh oix nyanc dongh ninh oix nyanc nyei, qiemx zuqc longc nyaanh camv haic. Ninh nyei maengc se yiem weic ganh hnangv. Ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh. Njaaux jaav leiz mienh maiv maaih Singx Lingh. Tin-Hungh cing-nzengc nyei Singx Lingh maiv gunv ninh mbuo nyei maengc. Daaih zuqc meih jangx duqv nyei Baulo fin-saeng mingh taux E^fe^so Zingh, ninh naaic wuov norm zingh nyei mienh hnangv sienx nyei mienh nor, mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo kungx jiex Yo^han nyei leiz hnangv. Baulo fin-saeng naaic ninh mbuo, Meih mbuo sienx Yesu wuov zanc, meih mbuo duqv zipv Singx Lingh nyei fai? Ninh mbuo liemh maiv haiz jiex naaiv deix jauv-louc. Naaiv deix mienh kungx haiz jiex tengx mienh jiex wuom nyei leiz, wuov dauh Yo^han zoux nyei gong. Mv baac maiv maaih haaix dauh njaaux jiex Ziouv Yesu daic ndau wuov yiem ziepc nzaangc jaax aengx nangh daaih nyei jauv-louc. Maiv haiz jiex Yesu siev maengc weic ninh mbuo nyei zuiz. Weic naaiv Baulo duqv porv mengh bun ninh mbuo muangx. Liuz ninh mbuo zipv Yesu Giduc yaac zipv Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se dongh yiem Gong-Zoh fiev taux naaiv deix jauv-louc 19 zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Maaih naaiv nyungc mienh camv nyei, dongh gorngv sienx Tin-Hungh mv baac maiv duqv zoix yungz daaih. Dongh gorngv sienx Yesu, sienx Tin-Hungh mv baac maiv duqv zoix yungz daaih, maiv duqv koiv hnyouv, maiv duqv za'gengh zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, maiv maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ba'tong baamh mienh maaih buo nyungc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang 23 gorngv, Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh bun meih mbuo cing-nzengc taux daauh, yaac beu jienv meih mbuo nyei lingh wuonh, meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo nyei sin, taux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ziouc maiv maaih dorngx nqemh. Baamh mienh maaih lingh wuonh. Baamh mienh maaih hnyouv caux lingh wuonh. Se gorngv meih doqc Tin Deic Douh gorngv taux zeix baamh mienh muonc nyei nor, meih ziouc buatc Ziouv longc nie zeix baamh mienh. Nie maaih 15 nyungc taatv daaih gapv jienv benx sin, fai 15 nyungc longc jienv nyei yungz maengc nyei jauv, fai yungz ga'naaiv, bun ga'naaiv haih hlo. Mbuo heuc ndau wuov Janx-Taiv waac heuc แร่ธาตุ orqc. Gapv jienv benx sin. Mbuo jiex leiz liuz, mbuo aengx nzuonx mingh benx nie. Sienx nyei mienh daic mingh aengx nangh daaih. Tin-Hungh zeix baamh mienh aengx maaih naaiv nyungc cuotv daaih. Baamh mienh duqv zipv nyei dongh mbuo heuc hnyouv. Hnyouv yaac baeng jienv mienh maiv zoux wuov maiv zoux naaiv. Hnyouv sie wuov zanc ninh oix zuqc nyanc ninh mbuo nauc nyitc nyei sic. Ninh oix haaix nyungc yaac lorz ninh qiemx longc nyei ga'naaiv. Ninh maaih hnyouv suonc nyei, maaih nzueic nyei fangx zeiv, maaih banh zeic. Naaiv deix eix leiz maiv sienx nyei mienh yaac maaih naaiv deix eix leiz. Maaih deix yie oix sienx nyei dauh dauh mienh benx kuv mienh, hnangv dauh baav maiv sienx nyei mienh nor. Maiv gunv ninh mbuo maiv duqv njoux, mv baac ninh mbuo se benx kuv mienh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng, mienh ziouc maaih maengc daaih. Naaiv se baamh mienh nyei lingh wuonh. Baamh mienh nyei lingh wuonh se yiem gauh ndo hnyouv. Lingh wuonh aqv, dongh oix zuqc lorz Tin-Hungh, yaac oix zuqc ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei lingh wuonh aqv, se dongh Tin-Hungh nyei qiex, dongh benx mbuo nyei maengc, dongh mbuo tauv nyei qiex. Mbuo nyei maengc se benx Tin-Hungh nyei qiex. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh maaih buo nyungc, se sin, hnyouv caux lingh wuonh. Hnyouv se dongh Yu^ndaa heuc, kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv, yiem 19 yiemc naaiv. Mbuo baamh mienh maaih hnyouv ei hnyouv hanc zoux hnangv. Mv baac weic zuqc lingh wuonh daic leih go Tin-Hungh, baamh mienh aiv jienv njiec ih zanc maaih haaix nyungc cuotv daaih. Yie hnamv daaih baamh mienh pou-tong nyei buo nyungc se hnangv biauv maaih buo nzangh nor. Da'yietv nzangh se maaih zoux hnaangx nyei dorngx yaac maaih nyanc hnaangx nyei dorngx. Naaiv nzangh se paanx taux sin zaangc. Da'nyeic nzangh se maaih nduov nzox nyei lorh nzox, maaih nzang se paanx taux hnyouv. Da'faam nzangh yiem hlang jiex se longc ceng Ziouv, se paanx taux lingh wuonh. Fih hnangv, yiem hlang jiex wuov nzangh se Tin-Hungh nyei Ging-Sou, weic zuqc baamh mienh maiv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou se gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh. Baamh mienh maiv qiemx zuqc naaiv deix jauv. Lingh wuonh yiem gauh hlang jiex mv baac baamh mienh ndortv njiec zuiz gu'nyuoz, zoux bun ndortv aiv jienv njiec, baamh mienh nyei lingh wuonh ziouc fih hnangv nyei daic mi'aqv. Biauv yaac da'gangx zuangx jienv. Da'yietv nzangh se baamh mienh nyei sin. Qiemx zuqc nyei se benx yiem gu'nguaaic wuov nzangh. Weic naaiv ih jaax hnoi baamh mienh pou-tong qiemx zuqc nyei lai-hnaangx se qiemx zuqc gauh camv jiex. Goux jienv ganh nyei maengc se benx da'yietv nyungc. Baamh mienh hnamv hnangv saeng-kuv maaih sin, mv baac baamh mienh maaih hnyouv, hiuv duqv longx hiuv duqv waaic. Hnamv yaac oix muangx nzung, oix nzueic nyei ga'naaiv. Baamh mienh maaih laangh fim, naaiv se dongh Yu^ndaa gorngv taux nyei, kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic, zoux bun mienh ndortv aiv jienv njiec. Hnangv naaic, baamh mienh nyei lingh wuonh daic mi'aqv, maiv haih caux Tin-Hungh jiu tong. Ninh yaac caux Tin-Hungh benx win-wangv mi'aqv. Maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac, meih caux yie daaih taux Giduc, yaac bungx hnyouv ninh, bun ninh zoux Njoux Ziouv, mbuo duqv zipv siang ziangh maengc. Siang nyei maengc haih zipv Singx Lingh, mv baac baamh mienh yaac maaih loz-maengc nyei, yaac maiv haih ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Baulo gorngv taux naaiv deix jauv camv nyei yiem Lomaa da'8 zaang da'5 yiemc. Ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv, mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Aengx gorngv yiem da'6 yiemc, se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv oix zuqc daic, mv baac Singx Lingh gunv nor ziouc duqv ziangh maengc yaac duqv baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh meih ei hnyouv hanc zoux nyei sic, se weic ganh nyei eix, yaac kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic hnangv, meih nyei lingh wuonh daic mi'aqv, maiv haih caux Tin-Hungh jiu tong aqv, caux Tin-Hungh gaatv dangx mi'aqv. Yo^han gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'6 yiemc. Mv baac maaih Singx Lingh dorh nyei mienh fai dorh nyei maengc, ninh oix zoux nyungc-nyungc bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv nyei Singx Lingh caux baamh mienh yiem, ninh oix mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Singx Lingh dorh mbuo bun mbuo maiv ei jienv ganh nyei hnyouv hanc zoux. Baulo gorngv yiem Lomaa da'8 zaang da'7 yiemc, hnangv naaic, haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv, weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, zungv maiv haih ei jienv zoux. meih nyei loz-maengc maiv haih muangx Tin-Hungh nyei waac. Lomaa 8 zaang 8 mingh taux 9 yiemc aengx gorngv, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yiem seix zaangc maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Meih mbuo yiem fai meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei. Se gorngv meih nyei maengc corc ei hnyouv hanc zoux nor, meih maiv haih zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv, mienh muoz-doic aac. Meih haih zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv, meih nyei maengc se kungx oix zuqc nyunc bun Tin-Hungh gunv jienv meih nyei maengc hnangv. Meih yaac yiem dongh Tin-Hungh haih longc duqv nyei dorngx hnangv. Naaiv zoux bun yie samx mangc taux maaih yietc dauh baamh mienh goiv hnyouv. Jaa-ndaangc ninh oix goiv hnyouv laaix zuiz zuqc daic mi'aqv. Mbuo nyei sin maaih maengc ziangh jienv nyei, mv baac meih nyei lingh wuonh daic mi'aqv. Baamh mienh duqv haiz kuv fienx wuov zanc, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, meih ziouc hnangv nor sienx Ziouv Giduc. Mbuo ziouc gorngv ninh duqv siang-yungz jiex. Baamh mienh nyei lingh wuonh aengx duqv siang-yungz jiex. Ih zanc ninh haih daaih lorz Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc hatc maaz, benx siang nyei. Hnangv naaic, Singx Lingh ziouc daaih gunv jienv ninh nyei hnyouv. Naaiv se dongh Baulo fiev nyei eix leiz se gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yiem seix zaangc maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei. Aengx gorngv duqv yietc nyungc se Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv ninh nyei maengc, zoux jangx-hoc gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maiv zeiz gorngv meih goiv hnyouv 10 hnoi liuz, Ziouv nyei Singx Lingh daaih caux meih yiem. Se gorngv meih goiv hnyouv wuov zanc meih maiv duqv zipv Singx Lingh nor, maiv zeiz za'gengh goiv hnyouv, maiv zeiz za'gengh zoix yungz daaih aqv. Weic zuqc Ziouv nyei Singx Lingh zoux bun duqv siang-yungz jiex. Meih ganh maiv haih goiv hnyouv se gorngv Singx Lingh maiv zoux gong bun meih goiv hnyouv. Se gorngv Singx Lingh maiv bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, meih maiv gaengh duqv yungz jiex. Yiem Singx Lingh siang-yungz jiex. Maiv daan Singx Lingh hnangv tengx mbuo, mv baac mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Tin-Hungh nyei Ging-Sou maiv aqc bun mienh bieqc hnyouv aqv, weic zuqc siang-lungh ndiev siang-maengc benx meih nyei mi'aqv. Maiv gunv hnangv haaix nor, aengx maaih haih dangv jienv meih nyei maengc nyei sic nyei. Yiem Gaa^laa^tie 5 zaang 17 yiemc, Baulo gorngv, mienh nyei hnyouv hanc zoux se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei maiv haih zoux. Naaiv se benx sienx nyei mienh nyei pou-tong nyei i nyungc maengc, loz-maengc baeng mbuo ndortv aiv jienv njiec. Maiv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo corc maaih loz-maengc fai maaih fiem-fingx yiem zuqc nyei buoz-ndiev, dongh mbuo zuqc kaux Singx Lingh. Baamh mienh nyei hnyouv huin nqaang bun Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac ih zanc lingh wuonh lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Singx Lingh dorh mbuo zoix yungz daaih. Mbuo nyei lingh wuonh oix caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac mbuo baamh mienh nyei hnyouv corc oix zuqc goiv yienc tiuv jienv mingh. Se gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, meih ziouc hiuv duqv doix-dekc nyei jauv zeiz nyei fai? Maaih ziangh hoc dongh meih haiz oix biaux Tin-Hungh, yaac maaih ziangh hoc dongh meih haiz oix nzuonx daaih lorz Ziouv. Naaiv se gorngv taux mienh gauh camv nyei maengc se hnangv da'lueiz guinh mingh guinh daaih wuov nor. Ih hnoi mbuo faaux hlang, njang hnoi mbuo aiv jienv njiec, maaih faaux faaux njiec njiec za'gengh zien nor, mbuo maiv horpc hnangv naaic. Yiem 1 Ko^lin^to 15 zaang 45 yiemc, Baulo gorngv taux Giduc daic nyei jauv-louc, weic zuqc Ging-Sou gorngv, dauh dauh mienh se Aa^ndam ninh yaac benx maaih maengc nyei mienh, mv baac nqa'haav wuov dauh Aa^ndam se bun mienh maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Naaiv se dongh dauh dauh Aa^ndam, nqa'haav wuov dauh Aa^ndam, yiem E^nden Huingx wuov dauh Aa^ndam, caux yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh Aa^ndam. Ziouv Yesu daaih bun ziangh maengc yaac ceix maaih maengc nyei lingh wuonh. Baulo aengx gorngv cuotv ndaangc se maiv zeiz Singx Lingh bun maaih maengc nyei, se maaih orv maaih sin. Nqa'haav Singx Lingh cingx bun maaih maengc nyei. Da'yietv dauh Aa^ndam Tin-Hungh longc ndau-beih nyei nie zeix daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam yiem Tin-Hungh bun njiec daaih. Yie sienx gorngv naaiv se dongh maiv fih hnangv nyei ndaangc Aa^ndam ndortv njiec zuiz. Ih jaax hnoi nyei baamh mienh duqv siang-yungz jiex. Ih jaax hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo nyei lingh wuonh duqv zipv cong-mengh yiem Ziouv daaih. Baamh mienh jiez gorn nyei maengc se dongh Tin-Hungh biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng. Naaic se dongh lingh wuonh ndortv njiec zuiz. Mbuo maaih mbu'ndongx nyei zuiz, mbuo nyei maengc corc aengx yiem naaiv norm sin lauh haic. Weic zuqc gunv jienv mbuo nyei sin, naaiv se baamh mienh nyei hnyouv. Hoqc taux zaah mangc mienh nyei hnyouv. Mienh gorngv zaah mangc mienh nyei hnyouv se hoqc taux baamh mienh nyei lingh wuonh. Mv baac ninh mbuo aengx tiuv mingh hoqc baamh mienh nyei hnyouv, nqa'haav jiex mingh baamh mienh zoux nyei sic caux hoqc nyei jauv. Naaiv se mienh hoqc taux baamh mienh nyei jauv za'gengh leih duqv Tin-Hungh go haic. Yiem naaiv lungh ndiev baamh mienh se hnangv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv nor, daaux nzuonx ganh nyungc zoux bun maaih ga'naaiv, maaih jaax-zinh mv baac aiv jienv njiec. Yiem naaiv dongh yie oix lengc jeiv gorngv taux nyei, ei mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic baeng mienh ndortv jienv njiec. Yu^ndaa gorngv njaaux jaav leiz nyei mienh maiv kaux Singx Lingh. Ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh. Ninh mbuo kungx ei ganh fai ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Hnangv naaic, maiv sienx nyei mienh, jaav leiz nyei mienh, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux hnangv nor, oix ndortv jienv njiec. Ninh mbuo maiv haih gunv duqv hnyouv. Zien hnamv nyei gorx-youz aac, Baulo fin-saeng duqv gorngv taux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux yiem Gaa^laa^tie da'hmz zaang 19 mingh taux 21 yiemc Ging-Sou gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx bungx faatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Se gorngv meih ei jienv naaiv deix nyungc baav zoux nor, meih ei jienv hnyouv hanc zoux aqv. Meih ziouc ndortv jienv njiec aqv, mienh muoz-doic. Meih ei jienv naaiv deix zoux, meih ziouc yiem baamh gen nyei mienh. Jiex mingh mbuo aengx gorngv taux Singx Lingh dorh mienh zoux nyei. Singx Lingh dorh mienh zoux nyei se hnangv haaix? Yiem Gaa^laa^tie da'hmz zaang 22 taux 23 yiemc Ging-Sou gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv meih maaih naaiv nyungc fai maaih nyungc baav naaiv deix sic, naaiv deix lingh wuonh nyei gong yiem meih nyei maengc nor, meih se Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Meih se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Meih se duqv zoix yungz daaih, Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv. Mv baac njaaux jaav leiz mienh maiv maaih naaiv deix yiem ninh mbuo nyei maengc. Jaav leiz nyei mienh maiv maaih naaiv deix yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo maiv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh cingx daaih maiv haih maaih Singx Lingh nyei biouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie oix longc deix ziangh hoc gorngv taux naaiv deix jauv, weic zuqc yie haiz naaiv se za'gengh longc jienv haic, dongh meih caux yie oix zuqc bieqc hnyouv. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv ganh. Weic haaix diuc maaih deix dorngx, maaih deix doix-dekc nyei sic? Weic zuqc mbuo maaih bou tong nyei jauv i nyungc. Fiev Singx Nzung nyei mienh gorngv mbuox mbuo gorngv, yiem Singx Nzung Sou 139 zaang 14 yiemc, Yie ceng meih weic zuqc meih zeix yie cuotv daaih peix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh zeix baamh mienh za'gengh haaix nor mbuoqc horngh. Za'gengh mbuoqc horngh haic, yaac peix fuc haic, mienh muoz-doic. Meih nyei maengc za'gengh mbuoqc horngh haic, yaac za'gengh peix fuc haic. Mbuo ih jaax hnoi baamh mienh longc yangh jauv jiex mingh jiex daaih, naaiv norm sin se longc nie zeix daaih. Naaiv se Tin-Hungh zeix daaih. Baamh mienh oix ceng Tin-Hungh yaac fu-sux Tin-Hungh. Mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, mbuo se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ziouc maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv, naaiv se longc sienx fim, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih duqv zoix yungz daaih mi'aqv fai? Meih duqv goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu mi'aqv fai? Se gorngv meih zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv fai zoix yungz daaih nyei ziangh hoc, meih duqv zipv Singx Lingh yiem buangv meih nyei hnyouv. Singx Lingh oix zoux gong yiem meih nyei maengc, goiv yienc tiuv meih nyei maengc, bun meih nyei loz-maengc tiuv jienv mingh taux Singx Lingh nyei biouv cuotv yiem buangv meih nyei maengc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. dongh ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei zien leiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo dingh njiec, mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun Singx Lingh bieqc daaih caux yie mbuo yiem, dongh yie mbuo goiv hnyouv zipv meih zoux Njoux Ziouv nyei ziangh hoc. Laengz zingh meih ih zanc yie mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh donv yie mbuo, kuinx yie mbuo, dorh yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Tov Ziouv korv-lienh tengx dongh maiv gaengh zipv Yesu benx Njoux Ziouv nyei mienh, dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei Singx Lingh yiem buangv ninh mbuo nyei hnyouv fih hnangv nyei. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou ziangx liuz mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。